Fungkaham jotonono tini ang kojak mani bising tui Camellia no biduklanya ma paikani blogo Camellia onka saklomo tongnai bufang bo semiseto matono bono tai nine bufang kotor to keri hingkele nong barendani saklom rogo toni mano kisa misa satu nang thano tai toni mano nini green set tong hingkele iko na hindi ani u green seed hai mo hai tola rogo nong toni mano bono omong kha Camellia ne ani abo mother bufang khajani ta kubukuk Camellia sung gulab ni uklogo Camellia bu barna naithok jaglayo Camellia bu ar barina ni kintu phia ba belai khan kutuk boni bagi sung Camellia na naithok jakphano bubar bari maya kaileya onglai tongo kaifano bubar bari maya nasingte lengjak sogi thanglayo sung Camellia ni bubar naine bagi hingke sung tini Camellia no tuyi kok salaine puila Camellia potting bahika khlainai aboni simi ana Camellia ne kabangma kok sadi ni samani ba tuluk khlaioi part 1 part 2 part 3 ka omai ke Camellia no kok ma salainai tamoni bagi Himalaya ani video no to paithak jra nainai kori boni bagi ang tuluk kha video khlainai saljani salo bepak kok salai pai gelak hingke khajan takuk buk ani blog katal ongoi tongkai hinklai subscribe khaijabadi like kaisari jabadi nini kaisa subscribe like ani video ran khaina ni bagi loge mano nung log area hingka ani blog bahika beskanga tai bo thangnai khajan takubuko nangmani thaiso thuiso salai tongo ba like kaisari jabadi share kaisa khaijabadi hingka phaidi Camellia ni sung potting bahika khainai mono tui kok salai nai phaidi hingka takuk nini Camellia video ni reporting bahika khlainai ba potting bahika khlainai obno kok salainai sung tabo tasingne salaika Camellia ongkha saklomo tongnai jat semi set tongnai jat bo tuyo bu tongai meya tui karano bu tongai meya boni bagi omo kaisa no kisa samung kutuk belai khlai ti kisi tongya belai khlai ha karano tongya bo ha kisi hingka bo thui thangnai hingka sung tabo boni bagi tamo khlainai kaham ka tui nongkhornai jat pot mana nai yang te bu belam yang jang te bu belam hingke sung obonom muthum nai I gura bai muthubi mano tai hangar bai muthubi mano tai ora tola cinder bai muthubi mano tai tamo bai muthubi man nini kat gura bai muthubi mano nini kat cherok mani tai tamo bai muthubi man Himalaya tolawo muthubi bo mano nini mai bukubu tai boni chathai swnammani bo hingka sungtini tamo bai muthumnai sungtini hangar bai muthublai nai ani ara hangar tong mani jora hangar bai muthublai nai takubuko hingka hangar bai muthubi sung hangar bai muthu paika tui laina ni bagi muthu paika blam no hingka obo ongkha khajan takubuko owongka nini belai kosok ha nanga gotla tongna ra kitchen waste khaiman bai rimano obe actually kubui ko hingka agortla o video khlaimani kitchen waste ni fertilizers na mane a belai kosok bokong kosok muya ni boklong kosok abono hingka nong ni kisa rota mori khang Himalaya bufang belai kosok no saboli rikha hingke sung saimano Camellia bazar ni omahai naithok omahai steha naithok pai tu bulayo potting khlailayo reporting khlailayo asumai tamo ong harok bai bonasa thai riya muski kabang riu tai kubun cha thai kaham riya muski rok mang riu tai bo dami cha thai riu tamo khlai bono leng riu bathari payo hingka tini sung ukopna salai nai cha thayo si bo thuyo kabang sa khabo bangthai asa khainka bo kabangma sal ka thang tong nai bangthai asa thai bai bo sal ka thang tong phia ba nung bono kabang sari khainka la bo dakti ne thui thang nai bo tui bo kabang nung ya tai karan bo tong me ya omo simi sin nong kaham ka ma nai chom nai tui no kaham klai ri ma ton nai ran ya bo tai kepek bo khlai ya oi hingka sung potting khlaina ne bagi kok salai ka omo sung ta bo tamong khlainai
bo ha ni poto hamo tai group bega hamna jiu group bag by thermocol thermocol oma hai poto ba plastic ni poto bono kaya tongmani chakoge hinoi kisa misa salai layu joto no hingga angwa abono no tabo chati ogoi na yi tongo abono sung ha ni wa kaisa tongo tai tongo ordo tai phangsa hawa kainai o ha ni pot no ang bono ri pot khlaimani somoye jiu fabric group egot langnai bono nainani bage hingga khajanta khobukho anaro to fertilizer ka hama tongo blai kosokni nangbo fertilizer snamoi tondi blai kosokni hingke nang wahaino Camellia no naithothok ka bari mannai sini borok to Camellia na kaila yo phia ba potting khlai thana tai sa thairi thano no bono chung batha layo eba chung bono kaham klai bari maya ong layo hingke phaidi chung tabo tuluk ka bono pot besero sathai kusugri rinai dasagi ri pai rinai ha omo asake heleng sathai omo to bisa tai rina nai ya nong shudo micronutrients rikha hingke rimano spray ya phangabo rimano spray rikha na hamko go neni NPK balancing NPK ro rikha hingke nang spray ri de hawla tari jabadi khajane takobo ko hawo rikhale bo sogoi thangnai daktini yarang ro bo fertilizer eba sar kabang sathai saya hingke phaidi chung baskanga tamo salainai baskanga chung bono kisa chemical fertilizer de hinai borok no chung rinani salainai baskanga ubukri koto tongmani barnani bagai bono chung subai marinai oroni bukri rok nai ko oroni bukri rok no barnani bagai chung subai marinai orobu bukri tong ke bubar nini pink color tongo red color tongo white color tongo mahai roka color kabang ma tongo single petal tongo double petal tongo mahai roka janta ko hinga tai besi kok kabang sagla ajane ta ko nini bagyo video klaima ba subscribe klai jagya ko hinga subscribe klai jabadi tai like kaisa ri jabadi share kaisa klai ri jabadi haina hai jotto no na hambai